Nakaantabay na ang LADO kan Camarines Norte Provincial Explosive Ordnance Division and K9 Unit para sa pagselebrar kan Pasko asin bagong taon. Ini makalihi saan pigkondusir kan grupo sa pirang estratehikong lugar sa probinsya, siring kan mga terminal, pantalan asin iba pang pigrurusong lugar, tanganing maasigurar na mayong mangyayaring pag-atake gamit ang mga pampasabog. Gamit ang bomb-sniffing dogs, pig-asigurar kan PECU na dai malulusutanin anuman na klaseng pampasabog ang mga terminal sa probinsya. Sigun kay Police Staff Sergeant Mark Zantua, nagpapadagos man ang sa indang mahiwas na information dissemination campaign dapit sa kun ano ang dapat gibuhon en kasong makahiling nin kadudadudang mga bagahe, urog na ang mga abandonadong gamit sa mga terminal. Pigtawang duon man ni Zantua na kaipuhang ipaubaya kan publiko sa mga otoridad ang tratamiento sa mga pampasabog, tanganing maibitaran ang mas dakulang danyos sa buhay asin kagamitan. Ang pinakalayunin po namin ito ay ma-detect kung sakaling may mga unattended baggages dyan na suspected na may lamang mga pampasabog. So ginagamit po namin yung aming working dog, yung aming explosive detection dog